Hari ini hari Kamis tanggal 14 Desember 2023. Untuk pengirimannya 4 unit siap dikirim ke Ekspedisi Indah Kargo Logistik. Untuk pengiriman selanjutnya kita kirim hari Minggu tanggal 17 Desember 2023. Terima kasih yang telah memesan di Kang Aneka Channel. Semoga ternaknya maju dan berkembang. Saya produsen mesin Caca Septiong mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.